Evo, dakle, gospodine Zajev, dobili ste zapravo nagradu, dakle, Evropske ličnosti godine, ali ono što je još, dakle, ključno bitnije, nije samo povod dolazak, dakle, zbog ovoga, odnose Bosne i Hercegovine i Makedonije. Gdje unaprijediti ih? Dobro, ja sam vrlo srećan, pun respekt prema mog prijatelja Pana Škrbića, prema organizatora sve ove nagrade koje ohrabruje nas političara, vjerojatno biznismene i svi uspješni ljudi u našem regionu. Cijelo vjerojatno je zajednička. Svakako ovo priznanje za mene je izvrsno, motivirački, veliko i želim da ga iskreno podelim sa predsjednika Saveta Bosne i Hercegovine, sa premijerkom Srbije, sa premijerom Kosova, premijerom Albanije, premijerom Crne Gore, no i sa premijerom Bugarske i Grčke, zato što su važni. Premijer Bugarske je navistina održao lekciju kako prijateljima se pomaže, posveteno fokusirajući svu pažnju evropskih zemalja prema Zapadnog Balkana, svih zemalja ukupno 6 koji smo ovdje. Naša dužnost je da obezbedimo stabilnost, da gradimo prijateljstvo, da obezbedimo mir i sigurnost, da može biznisi da idu napred, da naši građani žive kao evropski građani. Makedonija i Bosna i Hercegovina su izvrsni prijatelji. Navistina nemamo niti jedno otvoreno pitanje, možemo i tekako mnogo što da spodelimo kao iskustvo, kao nešto što je važno za dve multietničke zemlje. Mi u Makedoniji gradimo jedno društvo za sve i radujemo se što uspevamo u to. Vjerujem i ovo multietničko društvo ovdje u Bosni i Hercegovina će ići sve više i više napred. Drago mi je što krajem ove godine Bosna i Hercegovina konačno će dobiti, imam informacije, to je dobro, zaslužila je Bosna i Hercegovina da dobije kandidatski status. Moja zemlja dobila datum za početak pregovora. U četvrtak dobijemo pokanu za polnopravno članstvo NATO-a. Izgradili smo urnek kako se gradi prijateljstvo i sa Bugarskom i sa Grčkom. Stvorili model koji može da se koristi svugdje po svetu za identitetskih pitanja koji su vrlo senzitivni, osjećajni, bolni za naši građani, ali garantiraju budućnost idućih generacija koje dolaze posle nas. Ja vjerujem da treba da koristimo svaka mogućnost da gradimo prijateljstvo. Ispraćam iskrenu poruku građanima Bosne i Hercegovine, mojoj Makedoniji, no i celog regiona. Mi smo isti ljudi, isti narod, imamo istu budućnost, da se družimo, da sarađujemo i da obezbedimo bolju budućnost za naše dece i generacije koje dolaze. Hvala. Hvala.